Үтүө күнүнэн күндү төхтүр олохтоохторо уонна ыҥырыылаах ыалдьыттар. Бүгүн бу биһиги бэйэҕэ эрэнэ эрэниэххэ, үлэни өрө тутуохха диэн наһаа үчүгэй ис хоһоонноох бу семинар буола турарынан уонна бу биһигини ыҥырбыккытынан бастатан тураммын баһылыкпытыгар махталбын тиэрдэбин. Мин бэйэм идэбинэн ветеринарнай врачпын, Покровскайдааҕы ЛХ-ҕа уһуннук ветеринардаабытым. Кэлин Күүпэттэн тахсан Нөмүгү ветеринарнай учаастагын заведующайдаан бараммын, үлэлээн бүтэн бараммын дии олордоҕум диэн. Ол олорон бараммын киһи тугунан эбии дьарыктаныахтааҕа дии санаа үйэ-хаайа туппута. Бэйэм була, конечно, оччолорго биэс ынахтаа этим, курдулаайын этим. Оҕолорбутун отон оннук ииттэхпит дии. Онно маннык сыыппараларга этиэхпин 1993 сыллаахха диэн бу Нөмүгүнү ылан көрүөххэ уонна бүгүҥҥүнү тэҥниэххэ. Мин онно үлэлээбит киһи буоларын быһыытынан бу Нөмүгү холобур учаастагар 460 сибиинньэлээх этилэр мин дьоннорум дэриэбинэҕэ. Сылга булла чааһынайга тыһыынчаттан тахса ынах төрүүр сүбэлээх этибит. Итого биһиги үс тыһыынчаттан тахса ынах төбөлөөх этибит уонна тылгалаах этибит. Инник гынаммыт биһиги бу ыарахан кэмҥэ били перестройка кэмигэр хамнас кэлбэт, учууталлар хастыы мэлийи туһах харчы ылбат кэмнэригэр биһиги буоллаҕына оҕолорбутун үөрэтэрбитигэр били кибиннэрбитин өлөрөбүт, ынахпытын өлөрөбүт, киллэрэн эппитин ити сайсары гынакка атыылыыр этибит. Хасыа да биэс чаастан олох бэлэм ытам. Хасыа да биэс чаастан нөмүгүлэр уже сайсары гынакка киирэллэр. Ону дьэ этин барытын дьэ анализтаан, хайаан барытын көрөн справкатын күҥҥэ сүүрбэлии киһи киирэн оннук этин атыылаан тахсар этэ. Оннук үөт. Ол иһин ити оҕолорун оннук үөрэттэрэн, оҕолорун сыбаайбалаан, юбилейдарын оҥорон, биһиги сүөһүлээх, астаах, сылгылаах буоламмыт. Ол кэмнэргэ тыыннаах Онтон маннык улаханнык оҕустарбатахпыт тыа дьоно. Ото билигин хайдаҕый? Билигин нөмүгү үрдүнэн биир дэйбинэн. Аха, ити дьэ ол хатастан иитиигэ диэн ылыахпыт. Оччолорго биһиги дьэ ол 460 төбөнү иитэрбитигэр биһиэхэ Хаҥаласка комбикормҥа дьолуоттаа дэлэгэй дии. Ол дэлэгэй дьолуот сылгы, ынах, сылгы диэн ити сүүрүк сылгыларга. Ынах, сибиинньэ, кууруста комбикорматын даже ыттарга аналлаах комбикорманы оҥороллор этэ. Инньэ гынан нэһилиэнньэ биһи хамаҕаттык үчүгэй баҕайы качестволаах бэйэбит комбикорманы бэйэбит комбикормнаах. Ол курдук ачыкаакка иһиллээҕит биһиги мукомольнай заводтаа диэбит. Онтукайдарбыт барылара сабыллан билигин суох. Дьиҥинэн наһаа үчүгэйдик үлэлии турар туохтары тэрилтэлэри хабылалаан кэбистэхтэрэ. Онно биһи онно тимин кэргэним ол комбикормовый завод главный технолог этэ, республика бастакы технолог этэ комбикорм оҥорутугар үрдээх үчүгэй качестволаах оҥорсо барыта Күн аайы ымыыттыыр, кыстаабы сигинньэ төлүүр уонна сүрдээх эмис буолар эбит. Ол аата качествота үчүгэй буолла. Ону биһиги билигин мин бэйэм бу наар анализтаан иһин көрөөччүбүн онно буллаана биһиги ти оҕолорбутун чэ урукку дьахталлар түөртүү биэстии оҕолордоохпут. Олорбутун ол ыарахан кэмҥэ ол сүөлээх астаах буоламмыт кэм орто үчүгэй доруобуйалаах дьоннору иитэн таһаардахпыт. Ону кыттарбыт ити үлэһит буолан бүлүүлэргэ дьаллар. Билиҥҥи эдэр ыаллар киэһээҥҥи аһылыктара тугуй? Тугу биһи оҕолорбут аһыыллар? Тоҕо диэтэххинэ, бу ас-үөл хаамыы бу киһиэхэ саха киһитигэр улахан туохтаах дии саныыбын мин. Биһиги оҕолорбут доруобай оҕолор буолуохтаахтар буоллааччы. Ол оҕолор натуральнай аһынан аһаатахтарына эрэ Натуральнай ынах этин, сылгы этин, ынах арыытын, сүөгэйи, күөччэҕи, суораты, ындааны ити бытыгаты истэхтэринэ эрэ доруобай буолаллар. Хата бэйэтин айылҕатыттан оннук аһылыктаах буоллаа дии. А биһи олорбут куда сүөһү ииппэттэр. Бу биһиэхэ холобура дьэ Төхтүр нэһилиэгэр төһө эдэр ыал сүөһү иитэр? Эдэр ыал ииппэттэр. Вот ити ииппэттэр. Мен бу гидерим тухары наар наар ону ити ити боппуруоска тохтуһатыырым. Эдэр ыаллар хаамтар айаххатыгар биир-икки наҕа тутун диэн. Оҕолорбут буоллаҕына олох кыра эрдэхтэриттэн холециститтаахтар. Балыыһаҕа биирдэ көрдөрө баран баран система бардагын аттыбар барыта биэс алта хастаах уонна начальный класс оҕолору бары система ылаталлар наһаа толуйдум. Ол биир оҕо этэр, аны лучше таҥаралар. Мама, я хочу кушать. Онно дьэ эбэтэр илдэ. Нет. Кем ты будешь? Нет. Онтон олох арай эттэ. Мама, а где продается это настоящее мясо диэтэ. Ынах диэн көрдүүр оҕото, били дойдубут оҕо. Вот итинник билигин бити олордук аһаан олороллор. Ол иһин манна бүгүн биир ити кэлбит киһи потреб кооперация диэн ити туруорсар диэн. Ол тыл наһаа дьүллүбэйдээн. Сөбүлүүр ити. Нэһилиэктэргэ билигин бары көрөбүт сүөһү ас саастаах дьоно турар. Бу дьоннорбут биһиэннэр бары 60 саастарыттан таҕыстылар. Билигин буоллаҕына икки сыл буолла, ковид диэн ыарыы кэллэ. Дьоннорбут буоллаҕына почти 100% ити ковидка ким биирдэ, ким иккитэ, ким даже үһүс төгүлүн ыытылар. Манна эмиэ сүөһүлээх астаах дьон ыалдьаллар. Кыһын хотоҥҥо тахсаннар сүөһүлэри көрөрдөннөр ыалдьаллар, ол түмүгэр буоллаҕына ыарыылара этэлиир. Кытыга түстэхтэринэ уже тыҥаларын баран иһин толхан барынан хаалар. Онон туран ити ити ыарыы кэлбитин сибээстээн итаата билигин сүөһүбүт өссө аччыыр. Ыалдьыбыт киһи кыһын аны эһиилигэр куттанар буоллаҕа дии, маннык ыалдьан хааллахпына ким кэлэн сүөһүбүн көрүө диэн. Сүөһүтүн аччатар аакка барыаҕа. Ол иһин биһиэхэ олох икки кооперациялар наада. Аны туран биири бэлиэтиэхпин баҕарабын, тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһэ диэн администрация аайы ветеринарнай службаттан биһиги санитардарбыт акылааттарын ыланнар оннуктарбыт оҥороллор. Бу дьоннорбут үлэлэрэ тугуй? Стан управления отчетун үлэлии олороллор. Хас ынах баарый, хас ынах төрөөтө, хас тугуй? Данные эрэ хомуйа олороллор. Оттон кинилэр хайдах үлэлиэхтээхтэр этэй дэриэбинэҕэ? Кинилэр глава бастакы холбуйааччыта именно производственный вопростар буолтаахтар этэ. Ол курдук кинилэр үлэлиэхтээхтэр да биригэдьиир курдук, управляющай курдук, ити кооперативтары тэрийэн. Онно биһиги холобура дьыбыт сүһүрдэн иһэр дьоннор ол онно сирбитин биэрэн, ол тэриллибит кооперативка мин ынахпын туттаран, ол ынахпыттан күһүн этинэн биэрэллэр дуу, арыынан биэрэллэр дуу, формата элбэх буоллаҕа дии. Ини толкуйдуохпутун наада. Отто аастаах дьоннор билигин сүөһү иитээччи аҕыйаатаҕына, тыа иһигэр сүөһү баар буолар дуу, суох буолар дуу диэн Итиннэ көмөнү оҥороллор улахан хаһаайыстыбаларга оҥороллор дии. Аны дии 35 тыһыынчанан манчыыктааннар дьоннор ынахтарын үүтэлээн кэбистилэр. Үүт диэн ыабанылар. Ол курдук. Онон туран тугу этиэхпиний? Бу глава баһылыктан диибин итин олун мен наар этэбин. Биһиги олох туох оҥорустуктаах. Кооператив тэрийиэхтээхпит. Уулаах аннарыгар Дагмонова Екатерина диэн баар аҕа. Ото уулаах аннар мин вообще билбэппин гынан баран мин дьонтон истэммин үрдээх хайҕаатын ымыйыл. Кинилэр буоллаҕына это Янитов диэн водовоз суоппара дутуохту киһилэрин мобильнай туох оҥорбуттар. От оттуур биригээдэ тэрийбиттэр. Ону туран биир улахан арыыны киирэннэр ону 200 бас туттан оттаатым. 300 оттуунан оттооллор. Ол аата бу дьоннорун булларына резервнэй фондаларын оҥостон кэбистилэр. Чааһынайын сирэ үүммэт кураан, оччоҕуна бу 300 тоннаны булларына кини дьонноругар арыый чэпчэки гынана. Мин бу турабын дьоҕо тылласпыт киһи. Миэхэ биир тоннаҕа 10 тыһыынча аҕалбыта. 8 тыһыынчаҕа тоннатын атыыластым, 2 тыһыынчаҕа оппун аҕаллардым. Өссө онно кэлбит отун хаачыстыбата хайдаҕа. Этиэнэх иһин оттомматах иһин сирдэри оттоотохторо дии. Дьон эмиэ хачыланнын наада буолуо. Ити үчүгэй холлун баар ити уулааһаан диэнэ холобура. Уон ити Дарамонова ити эмиэ холобура чааһыныттан сүгүн ударда. Вот итиэн чааһынайын онно кырдьаҕас киһи сүөтүн туттарар буоллаа. Уонна буоллаҕына этин уонна арыытын онтон ылар. Сылга киирдэ. Ол да үчүгэй буолбат да. Үчүгэй дии. Сити наһаа тэнийээри гынным ити бэйэм буоллаҕына ити үлэлээн бүтэн бараммын оҕуруотунан дьарыктанан киирэн барбытым олох биир да рассаданы да тугу даҕаны тугу да билбэт киһи ону олордон көрөҕүн маны да олордон көрөҕүн барыта аҥара өлөн хаалар. Ол иһин Ньургуһун диэн бу түмсүү тэрийбитим. Ол Ньургуһун диэн түмсүүбэр 100 киһилээхпин. Уонна ол дьоннорум буллаҕына дьэ бары именно хаастаах дьоннор эрэ буолбатах, эдэр ыаллары диэн эмиэ онно биир привлекайдыыбыт. Ол аата үөрэнэбит. Ол кинилэри кытта биһиги бэйэбит тэбис-тэҥҥэ үөрэннибит. Нэмигэр уруккуттан оҥороччуттар. Манна бааллар наука кандидаттара, урукку ПХ директора Захаров Иван Дмитриевич диэн бэйэтэ агроном идэлээх тыа хаһаайыстыбатын кандидата. Олор иһин рассада ылар атыллылар да биһи онтон ылар эбит. Онтон дьэ ол дьоннорго кэлэн итини мастер-класс ыытабыт. Февраль, март, апрель, май. Түөрт сылга мастер-класс онно хайдах туох дьэ барытын олордорбун барытын үөрэтэллэр. Агроном курдук олорон эрэ 2 сылы быһа суруйдубут, 2 сылы быһа үөрэннибит итиннэ биһиги. Ол түмүгэр буоллаҕына, дьэ билигин агрономнартан итэҕэһэ суох оҕурсу, хортуоска уонна помидор олордор. Буоллубут оннук ыаллар бүгүнүгэр элбэхтэр. Ону таһынан биһиги өссө дальше үөһэ бардыбыт, благоустройство диэҥҥэ киирэммит тэлгэһэ иһиттэн отоннуохтаахпыт диэн. Ол аата биһиги олордубут моонньоҕону, хаптаҕаһы, дьэдьэннэри, клубникалары, жималар, облепиха итинник араас көрүҥнээх кустарниктары олордубут. Мин эһиэхэ бүгүн этиэм этэ биһиги миэн НАТО кандидаттаахпыт Васильева Лена Павловна диэн кини буоллаҕына Янисха сотруднигынан үлэлээбитэ, бэйэтэ дьэдьэҥҥэ учуонай буолбут. Ол кыыспыт биһиэхэ Новоспасская уонна Берсеневская диэн икки суол дьэдьэни олордор. Ол дьэдьэннэр буоллаҕына сүрдээх бөдөҥнөр, клубника курдуктар. Ити июньга кини ол онтукатын атыыларын арассаатанан. Мин холобур киниттэн икки эрэ штуканы ылла. Онтукайым мусиктанан мусиктанан билигин маннык кин балайда сиэннэр сиэннэрин кэлэн хомуйан туохтуур дьэдьэннэрин үүннэ. Ону таһынан иһи бары билэҕит Аргафия Тарасова диэн Ньурба киинэ баар эмиэ любитель огород. Кини эмиэ бэйэтин дьэдьэнин, кыстыыр дьэдьэнин тарҕата олорор. Биһиэхэ Нөмүгүгэ диэн туттар бэйэбит оҕуруотчуттардаахпыт. Валерий Викторович Павлов диэн авиатор. Кини бу пенсия тахсан баран дьонун өтөҕөр тахсан улахан газовай теплица тутта. Онно дьэ билигин уже оҕурсута, помидора астанан эрэллэр. Февраль уже бу газовай теплица. Ол иһин буоллаҕына биһиги бу тыа иһин дьоно маннык туруорсуохтаахпыт. Газ чэпчиэхтээх киһиэхэ. Газпыт ыарахан баар дии. Ону хайдах эрэ гынан тыа иһин дьонугар газ чэпчээтэҕинэ дьон барыта газовай теплицаланыаҕа. Дьон барыта уонна ити куурусса ииттэр хотоннорун эмиэ отопление киллэриэхтэрэ. Хотоҥҥо отопление киириэҕэ. Үлэ арыый чэпчиэ буоллаҕа дии. Оччоҕуна дьон буоллаҕына элбэх кууруссаны иитэннэр бэйэлэрэ сымыыттаах буолуохтара. Эрдэ баҕайы уже первай оборот оҕурсулар туохтара, второй оборотка барыахтара улаатар тугунан оҕуруот таһынан бэйэлэрин хааччынан буолаллар буоллааччы. Биһиэхэ билигин былырыын хаҥа теплица үлэлээбитэ. Захаров Иван Дмитриевич биһиэ Абыхаабыт урукку директора агроном уола Союзе диэн теплица генеральнайынан үлэлиир олбуорун иһигэр туох тутунна. Улахан теплица. Аны туран онно мен аллаах эбит да. Грант диэн. Бу грант диэн тыл буллаҕына сүрдээх бу дьарыктанар уонна үлэлиир киһиэхэ бу харчы чопчу тиийиэхтээх. Сорох дьоннор баҕар биссиинэн көстүүнэн үөһэнэн алларанан ылан бараннар маны олоххо киллэрбэттэр. Онтон чахчы наадалаах дьоҥҥо дьэ кэллэҕинэ, бу дьоннорун буллаҕына үлэ-хамнас бөҕө буолаллар. Билигин Полина Александровна кэпсиэҕэ, кини буллаҕына биһиэхэ куурустанан, арааһынай көтөрүнэн дьарыктанан, оҕуруоттаах сүөһүлээх үгэстэр. Ол Иван Дмитриевич уола улахан баай теплица туттан, билигин уже оҕусутун баайда. Оҕусутун аһылыыр. Эбии дохуот киирэр буоллаҕа. Ону биһиги маннык пенсияҕа аҥардас пенсия олорор сүрдээх ыарахан эрдэ. Киһи хантан эрэ курдук дохуот киирдилэр диэн толкуйдуохтаах. Дохуот киллэриэххэ сөп араас көрүҥтэн. Оҕуруот кэмигэр дьиэ иһигэр атыылыахха сөп. Сүрдээх хамаҕатык барар. Арассаада үүннэрэн атыылыахха сөп. Сүрдээх хамаҕатык барар. Ити билигин Проскуренко Ирина Разумовна диэн Дионис туга заведующая тетя 4000 араас көрүҥ туга аҕаллара. Кустарниктар. Жималас, моонньоҕон, малина, дьэ арааһынай тонна хакаастыыллар, кыната чэпчэки соҕус. Онтон ити маарын ыйбыттара ити, онтон ылыаххытын сөп биһиги. Биһи мин, холобур, онтон мин ыламмын, олбуорум иһэн тугум да буолбата, тем более мин олбуорум иһэ барыскыыга барар да. Онтон билигин яблоня диэн, малина диэн, моонньоҕон диэн, хаптаҕас диэн, дьэдьэн диэн дьэ олбуорум иһэ короче бу баар диэбит. Хаҥа теплица туттар дириннээтим кэргэним эмиэ көмөлөһөр буоллаҕа дии. Ону биир туга диэх тохтуохпун баҕарабын. Ити маастар-кылаастарга биһи арааһынай учуонайдары ыҥырабыт. Арааһынай били туохтары. Онно туран биһиэхэ Степанова Дарья Ивановна диэн Яҕысха дассыана, кини буллаҕына земледелие кафедратын дассыана, Калифорнийскай чиэрбэни аҕалта биһиги. Аҕалан Калифорнийскай чиэрбэни ылаабыта баара буолан сылгы хаамар туттаҕын. Дьиэ хайдах баҕарар кыстыыр сыта суох. Ол чиэрбэлэр үлэлээннэр биокумус диэн оҥороллор. Дьэ билигин буолла ки сыаналаах баҕайы буордар кэлэллэр. Кылаасынан диэн германскай буор баар, прямо тыһыынчалаахтар иҥин. Ол оннугар буоллаҕына биһи бэйэбит ити бу сылгыбыт сааҕар ол калифорнийскай чиэрбэн ыытаммыт биогумус диэн оҥорор сөп. Ол биогумуһу буоллаҕына ол теплицэҕэ луҥкаҕа ол аата биир помидор олордоргор эбэтэр биир оҕус олордоргор биир атыыласпатаҕа. Ол аата ол биир ол биир Калифорнийскай чиэрбэ оҥорбут биогумуһун куттун даҕаны уже бу үүнээйи 100% толору аһын биэрэр диэн толору эн билэн олороҕун. Оннук чахчы. Мин били бэйэм оннук туттаммын билэбин. Былырыын барыта бастакы хаһыҥҥа помидорум барыта билэн хаалбыта. Ол биир муҥуһу ыламмын бирмичай диэн удобрение оҥорон 300 граммы 10 литр ууга бурайан бараммын ол помидорбун барытын аһаттым. Бары тиллэн кэллилэр, көҕүрэн кэллилэр. Оннук күүстээх ол удобрениены калифорнийскай чиэрбэлэр оҥороллор, биһи тыа дьон оннук туһаныахпытын Чэ, дьиҥинэн мин кэпсээтэхпинэ элбэх кэпсиэхпин Биһиэхэ кутагизовтар диэннэр бааллар, мүөтүнэн дьарыктанар дьоннор. Уонна бу наһаа үчүгэй бу наһаа сөбүлээтинэ бу бүгүҥҥү семинары. Биһи тоҕо туох олордубаппытый? Бурдук тоҕо ыспаппытый? Тоҕо бэйэбит бурдукпутун оҥорон килиэп астаммаппытый диэн холобура диэн итинник толкуйдуубун биир бэйэм. Аны туран Үүппүт буола 60 сокуобайга туталлар, хачыта кэлэн истэр. Бу айылаах наһаа үчүгэй туохха олоробут, асфальт суолга олоробут. Бу куоратын бу турар. Куоракка арыы биир киилэтэ 1000 5 сокуобайга тиийэ сытта. Уонна ханна даҕаны өссө суох буола сытта. Ону барыта бу доктор нэһилиэгин олохтоохторо киирэннэр арыы оҥороннор дуу, сүөгэй оҥороннор дуу, творог оҥороннор дуу атыылыахтарын сөп. Биир лиитэрэ үүт сыаната атыыга мөһөөх этэ, билигин мөһөөх биэһиҥэ таҕыста. Уонна буоллаҕына арыыбыт ол тыһыынча биэһэ, творогпут киилэтэ үс мөһөөх, киилэ аҥаара үөгэй биэс мөһөөх буолла. Харчы иннэ да. Эһи үчүгэй буоллааххыт. Туохпутун үчүгэй Меркурийгытын иин уонна санитарнай книжкалаах буоллаххытына, хайда баҕарар киирэн ырыынакка туран атыылыаххытын сөп дии саныыбын. Чэ, махтал өссө элбэҕи кэпсиэм да даҕаны манна. Элбэх киһи айда буолуохтаах. Аатан оннук ол оннук диэн баар. Ота иһин туттарыахха сөп. Бэйэн бүтүн аналиһын билиэхтээх буоллаҕын. Онно мин этиим этэ бу нэһилиэк баһылыктара эдэр дьоннор бары эһиги манна туохха үлэлэһиэхтээххит? Эдэр ыал, хас биирдии эдэр ыал тиэргэнигэр хотонноох буолуохтаах, биир-икки ынахтаах буолуохтаах. Тоҕо диэн? Тоҕо диэтэххинэ кини доруобай оҕону оҕотун аһатан иитэн таһаарыахтаах. Ол инниттэн инник диэн агитациялыахтаахпыт биһиги. Ол күн аайы баран таксистаан баран киэһэ ким биир ол Краковскай халбаһыы барыта аҥара соялаах халбаһынан ылыһарга. Эбэтэр ол тугу ылыаҕа, доширак ылыаҕа эбэтэр будун ылыаҕа, онтукайын барыта гыбыллуо. Натуральный ас буолбатах.